Di çarçovê gera sê de ji Xûla Nayaba Kurdistanê ya Tapapê yana Duhok mêvandariya yana Hindirîn kir. Di her du yariyên borî de helwîstê her du yanayê wek hev bû û her yanekê serkeftinek û dûrandinek û sê xal hebûn. Di nîva yekê de yariyeka mamnawend birêve çû. Pitiriya yariyê li nîveka yarîgehê hate kirin û delîvên tomarkirina gola jî kêm bûn. Diyartirîn rîdana vê nîvê li xuleka 38ê bû, demêyana Duhok şiyay golekê tomar ket lê bi egerê ofsaydê nehate hejmartin û nîva yekê bi wekhevî bêyî gol bi domayîk hat. Di nîva duwê de yariyeka xweştir bi rê ve çû amadebûna cemawerî jî bo cara yekê, Kartêkirin ser astê her du tîma hebû. Li xuleka 64ê hindek ji cemawerê Duhokê hatine nav yarîgehê de û yarî bi maweyekê kêm rawestiya. Paşî hêriş û gîvaştinên yana Duhok di berdewam bûn. Li xuleka 75ê şota yarîkerê Duhokê Fehed Kerîm ber asinê golê re çû û li xuleka 77ê jî tapa Ehmed Sebrî bi asinê golê keft. Ji egerê yariya zivir jî li xuleka 85ê yarîkerê yana Hindirîn Mihemed Mexdîd bi karta sor hate derêxistin. Di demê dirust û zêdekiriyê yariyê de her du tîm neşiyan çi gola tomar kin û yarî bi wekhevî bi dûmayîk hat. Wellahî yanî Duhok yanêkê baş e û yarêkê xweş bû heta nîva yekê nîva duyê hindek zext bû bes şiya teadil bû çi bikin înşallah li yarîkanî dahatû sê xalekê bi dest dihînin. Xala wazî î pêşew bû xetî pêşewa ke topeke ئەوە نەبووی ڕانیان دەگرت خەتی پێشەوەمان کەمێک زەعیف بوو ئەوەندێک فرسەتیشە بوو استقلالمان نەکرد ئاها بوو. Rastî ev ez zivridim ku cara bijim nebûna hêrişberekê golker û ez bijim ve nenûkê em bijîn ev destpêkê em bijîn me ew yarîker nîne ku van delî ve tercüme bikete gol û ez bijim ev arîşeke cara bijîn hemî yarîker şên hemî kara bike nav tîmê de tenê gol gol tenê yarîkerê golker şêr vê golê tomar ket înşallah Biçin yariyê bêtin ev arîşe jî nemîne te bijin tîm baştirîn ast nîşa da baştirîn car bijin di roja xwe de me got car bijin me saet hebûn delîve hebûn em geştine golê bes me gol yarîkerê gol kirine. Ev arîşeke nav tîmê. Di vê yariyê de yana Duhok çendîn delîvên gol tomarkirine ji dest dan û bo cara duwê neşil ser erdê xwe serkeftinê tomar ket. Piştî borîna sê gera ji xula Nayaba Kurdistanê, Her êk şiyanên Duhok û Hindirîn çar xal kom kirîne. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.